Kel finalizason li prósimu simana na kanal pa nhos odja kel tudu difinison li foi pamodi. Olé minis, novu video, un kuza ki nunka N fazi li na kanal, N sa ben mostra nhos X produtu, senpri kes ki N ta uza na finalizason, ngon ta fla nhos alguns propriedadis del, i ten mas uns ki N uza ki é ka pamodi N ka kurti, ma sinplismenti é ka funsiona ku nha tipu di kabelu, ok, é ka pamodi ma N ka gosta ou nton pamodi mi é mau produtu, nau, é ka funsiona ku nha tipu di kabelu ki é un kabelu 3B. 3C. Nu ta kumesa pa maskara, un di kes é kel-li, Novex, Meus Cachos de Cinema, minis, kel-li ki é maskara. N ta uza-l komu maskara di nutrison, purki ten munti óliu nel, un óliu di argan, koku, linhasa i jirasol. Ó ku pô-l na kabelu, kabelu ta txeu ta dismaia. Minis li na kaza ki ten kabelu tipu 4, ka testa, es kurti, la otu backstage produson ta fla. Nton, minis, nhos sprimenta si nhos atxa na praia li Purtugal, la na Lisboa, tanbe na Porto axu ki ten tanbe kes loja di produtus ku di pa kabelu afrikanu. Si nhos atxa Novex meus kachos di sinema, nhos kunpra. Nu ta ba ta interkambiu. Gostandu di maskara Novex meus kachos di sinema, pelu faktu di ten tudu kel óliu ki ten na el, si kremi di penti ago ka funsiona ku mi. N sa ta flaba di maskara. El ten txeu óliu na konpozison. Nton, pamodi kel-la, kel kremi di penti li ka funsiona ku mi. Kel-li é un di nha koléga di kaza, el kunpra-l, é di un kilu, el kunpra-l pa três euro i sinkuénta, ô seja, três euro i meiu pa un kilu di kremi, ka sta mau. Sô ki. Pelu faktu di ten tudu kes óliu na el, sima ta fla na kel otu, argan, linhasa, jirasol, ah, inda ten más! Hehe, pera si, ten koku igual ki kel otu, nga kal é? Argan, koku, linhasa, jirasol, abakati i oliva, munti óliu, é un bonba! Nton, pa kabelu tipu 4, ki é un kabelu más seku, el ta funsiona lindamenti. Ago, na di meu ou na kabelu tipu 2, sinplismenti el ta ben peza. Alvês, nen e ka ta tra vulumi pa kabelu fika baxinhu, no. Kuzê modi ki N ta xinti ma nha kabelu sta pizadu? Na toki. Ó ki N pega pa N faze asi, pur izénplu, pa N poi di ladu, ô pa N, na, na movimenta ki N ta movimenta-l, N ta xinti ma kabelu ka sta levi, ma sta pizadu própi. N ta xinti na toki ma e ka funsiona ku kabelu. É klaru ki ta da kel uma difinison, e ta fika, né, difinidu ku brilhu, pamodi ten txeu óliu na el, mas. N ta xinti kabelu pizadu i alvês ta kóre risku di mustura, ki é kuza ki kontise ku nha koléga di kaza ki ten kabelu mutu más poku ki mi. Se kabelu sinplismenti sa ta djunta, karakol sa ta manxe uma karakolon asi. Nton dja dizisti, dja troka pa seda bai raíza ki é más suavi, pamodi kel-li sinplismenti ta peza na nos tipu di kabelu. Ten minis ki ten kabelu tipu 3 tanbe ki ki N oia ki uza ki funsiona pamodi kel kuza ta varia di kabelu pa kabelu pur isu N ta rialsa kel ki N sta fla nhos ma ka funsiona ku mi ka ker dizer ma ma ka ta funsiona ku nhos no é un kiston di testa so ki si si N ba kunpraba un poti di un kilu é klaru ki N ta saiba ta perde nton N dexa na nha kolega di kaza na un finalizason N odja nton nen N ka kunpra-l pa ka gasta dinheru next. Gosi nu ta bai pa un kremi di pentia santu black poderozu. Minis, kel-li é di kes kremi más fixi ki N uza na vida. Kel frasku li ta ben ku 500 ml, ou seja, meiu kilu di kremi. Axu ki foi 7 euro i 95. Má minis, kel-li bali pena. Kel kremi li e ta da ku tudu tipu di kabelu, enrikisidu kon óliu di baobá. U faktu di ser 500 ml, dura ku el munti tenpu, munti tenpu. E ten un txeru más sábi, nton tipu ki produtu sta armaden na testa. Nton mesmu pa ka kore risku di kabelu visia senpri ku el mesmu produtu, mesmu produtu, N faze kiston di troka-l. Dja nha kolega Sofia, kel ki tene video li na kanal ki faze es dia ku jel, ael dja torna kunpra más un pakoti ki es na fin. Santu Black poderozu, si nhos atxa, si maskara tanbe rei di top, nhos kunpra pamodi bali pena. Gosi un kremi ki ka funsiona na nha kabelu, ku muita pena minis kel kremi li. Espetacular! Mónica, nha amiga la Lisboa, dja uzaba el, el fla Nitza, kel cabelo, kel creme li é top, nós vai o quê? Testar! Ben li nas amigas ki ben di Cabo Verde, ki traze salon online, ben testa un finalizason. Na início, top, fixe, kel-li kel-la, má dipôs, cabelo tudu trankadu, fika dentu kunpanheru, sin ka intende. Ma dipôs N ben odja li sin sin minis gosta di produtu sa ta djuda algen. Kabelu tipu 4, A, B i C. Mi el é un kremi ki ten koku, óliu di manga i kolájenu. Kolájenu é un kuza ki N gosta txeu na kremis pamodi é un ingridienti ki ta retén água i uniformiza kutíkulas. El ta mante algun difinison na kabelu. Ma minis kel kremi li el ten kel 3 óliu. Ami axu ki tudu kremi, konkluzon ki N txiga, Tudu kremi ki ten txeu óliu nel ka ta funsiona na mi pamodi ta peza-m kabelu. Nton, minis di tribu 3, nhos fika más sienti. Un dika, si nhos tiver oportunidadi di testa kremi na amiga, nhos testa pamodi kremi di kabelu kaxeadu é karu. Nton, si bu tiver oportunidadi di testa na algen antis di kunpra, pamodi gosi ta fazedu txeu kremi, pur izénplu, kel-li 500 ml, imajina, meiu kilu di kremi ki sta li. Si ka da ku bo, su ka atxa ningen di bende ou di oferese, ki ka tiver un kondison finansera si ki ta da pa sa ta sprimenta kuza atoa, konven testa na minis na un finalizason, nhos troka un kremi, ali bu finaliza ku keli es simana, ali bu finaliza ku keli, bu ta odja si ta funsiona ku bo o no, pamodi kremi un kuza ki é supostu bu dura ku el, el ta ben en grandi kuantidadi, ago pode dura ku el mutu tempu pa ka funsiona dja é ka fixi, asime. Nton nhos testa primeru, dipôs pa sabe si nhos kre kunpra ô no. Minis, kel maskara li é maior maskara di senpri. Kusta li na Purtugal, na Intermarché, 3 euro i tal. Pa un kilu di kremi, 300 i tal skuru. Na praia kantu? Skala, 2 kontu. Nha mai. Kel é un fakada na bolsu, ma ok, e ta funsiona. Pur isu si nhos atxa, si nhos kizer testa, nhos testa. Minis, skala, maionezi. Na nha kabelu e ten un ifeitu rikonstrutor, ki óki N ta poi ovu, kes kuza la na idratason, dja e ta ben li pamodi kel maionezi ten ovu, nton e ten un ifeitu rikonstrutor na nha kabelu, e ten proteínas i ólius vejetais na el, e ka ten sulfatu, parabenus, kes kuza la, e veganu, ali skritu, tudu liberadu pa ken ki gosta di kes produtus liberadu la, proteína di trigu, soja, extratu di aveia. I dipôs e ten dos tipu di óliu, rísinu i argan. Minis, tudu di bon pa kabelu krespu i kaxeadu. Si nhos atxa, nhos sprimenta. Li na Purtugal é super baratu, pur menus na supermerkadu, Intermarché, é 3 euro i tal. I na kes otu loja N ka sabe, má debe ka ta pasa di 5 euro. La na praia, mil pó. Má minis, ta konpensa. Spetakular. Gosi dja N fala di un jel. Minis, ami N ka ta mutu uza jel. Dja N kustuma uza jelatina, ki gosi nha kolega sa uza. Nhos sabe ma senpri N mostra na nhas finalizason é top, tantu ku kremi kuantu sen kremi. Ultimamenti N uza jel eko verdi di oliva. N ten un finalizason li na kanal, N ta dexa link na diskrison. Foi top! Nton el ta da tantu pa pentia komu N ta faze N ta pentia minis transa, N ta poi kabelu kustisu. N ta uza tantu pa faze penteadus komu na finalizason. Maravilhozu! Kel-li foi dos euro kuzê pamodi kel más pikinoti e ten un oliva na el, é super fixi, ta da uma brilhu pa kabelu. Nton si nhos stiver a prokura di un jel fiksador ki ao mesmu tenpu ten brilhu, ka ta straga kabelu, Eco verde ku un óliu. Minis, kel óliu li sinplismenti ta lenbra-m nha infánsia. Má kel-li é verson mini, pikinotinhu. N kunpra-l kantu? Dos euru i tal, axu eu, mi ku nha amiga la na Lisboa ki nu atxaba. El ta lenbra-m txeu nha infánsia, kel txerinhu li. É un óliu ki é di babosa, di kel marka Iceli. Ten munti tipu, sinora, oliva, ten go un ki é más pizadu, ki é un azul eskuru, ki é uma pizadu, nha kolega kabelu tipu 4 ta uza, ma el fla ma ta fika-l mutu pizadu dimás poi el ta uza kremi ku óliu, ma kel-li dja é más levinhu, ta funsiona fixi. Nton ken ki tiver oportunidadi, é ka un óliu natural, puru, sima kes di koku ku no sei ke ki nu ta uza, ma é un óliu ki ao mesmu tenpu, pa mi ki nha kabelu ka gosta di óliu, óki N pô-l, nes mumentu N tene-l. E ka ta fika pizadu, e ta fika levi. Otu kremi ki N ka kurti, minis. Ai, si N kunpraba un kilu disperdisadu. E di nha kolega di kaza tanbe. Tenho kolegas di kazas ku kremis topis. Mua! Kel kremi li ten óliu di abakati, koku i oliva. Un bonba! Super top, fixi pa faze texturizason, kes twist ki dipos bu ta tra kabelu ta fika uma difinidu. Espetacular mas pa nha cabelo ki é tipo 3 B no N poi não sei ke suave ao toque e tal ma kantu cabelo seca fica baixinho nton é claro problema pesa nel. Nton N ka mutu kurti. É un kremi go super fixi, e ta faze rekonstruson intensa, nton pa kabelus fragilizadus, kebradisus y en tranzison. Nton fika dika li pa minis kabelu tipu 4 ou tipu 3 ki pode funsiona ku el. Nhos testa, ken sabi nhos ta kurti. Pa termina, nada mais nada menos ki Cera by Raíza, nha amorzinho do momento, minis, sorti kremi fixi. Primeru kremi ki ten óleo ma ki ka sa straga, ki ka sa peza-m na kabelu. E ten babosa mais óleos di koku, amêndoa y argan, ma un mix, ou seja, un kuzinha di kada un. Di 300 ml, un ta sai di Kabu Verdi kusta kuze 300 eskudu. Ou seja, 3 euro y tal pa 300 ml di kremi ki N ten serteza ma ta funsiona ku mi. Dja N tene uns 3 na stoki pamodi kel-li dja é pa vida, 5 day after garantidu. Nhos testa, ken sabi si funsiona ku nhos. Nhos ta da-l un bes bai. Kel ki foi video foi sujeston di Lais la na Instagram desdi ki tempu. Mitza mostra-nu ki produtos ki ka funciona ku bo. Nton aki sta kel ki nhos pidi N ta traze-l na kanal. Nhos kontinua ta sujeri mas videos ki N ta faze kiston di grava ku todo prazer, ok? Ta spera ma N djuda algun di nhos ki ten kabelu paresidu ku mi ou nau y kes di tipu 4 kes ki N sujeri nhos li ki ten olhos nhos ta kurti kon serteza, ok? Nhos fika dretu ti prosimu video. Beijo. Tchau.